Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Бюджетэ коньдон люкаськемъя Удмуртия Россиын сизьыметӥ интыын. Со вакытэ ик инвестициослэн быдӟалазыя федерациысь вань субъектъёс пӧлын 78-тӥын. Миым инвестициос 20 процентлы кулэсмизы. Удмуртиын ужась муртлэн огъя табышез ӝыны миллион манет котыр усе. Отысь 150 сюрс манет палаез бюджетэ лыктэ. Та лыдпусъёс ик Удмуртилы сизьыметӥ интые шедьыны юрттӥзы. Нош инвестициослэн быдӟалазы одӥг ужась муртлы 100 сюрс манет но уг усьы. Туэ гинэ шаерысьтымы 25 адямиос чиптэм-чаптэм ышизы, нош огъя али Удмуртиысь полицейскойёс 400 адямиез утчало. Кызьы пусъё прокуратураын, ышем адямиез утчаны дырыз дыръя полицие вазиськем юрттэ. Озьы алигес Воткакарын пияш ӧз берты шуыса анай-атаез вазиськизы. Уй-нунал ортчыса пияшез шедьтӥзы. Полицейскойёслэсь усто ужамзэс пусъем сяна, прокуратура тырмымтэосты но шарая. Озьы ышем адямиосты утчан ужъёсты быдэсъян вакытэ катэз тӥян 21 учыр пусъемын. Со пумысен куинь мурт кыл кутон улэ кыскемын. Быдӟым Вормонлэсь 71 ар тырмонзэ пусйыны дасясько Удмуртиын. Таяз аре элькунамы нош ик «Бессмертный полк» акци ортчоз. Фронтовикъёсты буре ваён акци Россиын вить ар талэсь азьло кутскиз, элькунамы куинетӥзэ ортчоз. Ужрадэ вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Со понна Быдӟым оже пыриськем чыжы-выжылэн туспуктэменыз вылэ ӝутыса киын нуыны луымон пул лэсьтыны кулэ. Радъясьёс куро, туспуктэм тӧл но, зор улын но уродмисьтэм материаллэсь мед луоз. Акцие пыриськисьёсты 9-тӥ куартолэзе нимысьтыз чаклам интыосын люкалозы. Кылем арын «Бессмертный полке» шаерысьтымы 14 сюрс пала адямиос пыриськизы. Туннэ космонавтикалэн нуналэз. Ӵапак 12-тӥ оштолэзе, 55 ар талэсь азьло, адями нырысьсэ инсьӧры лобӟиз. Котькинлэсь азьло кизилиосты матысенгес адӟиз Юрий Гагарин. Космосын со 108 минут ӵоже вал. 300 иськемлэсь вылӥе космонавтэз ӝутӥз «Восход» корабль. Совето Союзысь уно тодосчиослэн но инженеръёслэн трос аръёс ӵоже тыршемзылэн емышез. Шумпотоно, Удмуртиысь предприятиос но трос аръёс ӵоже ини космос удысын азинлыко тыршо, солы кулэ луись пӧртэм ваньбур потто. Нош Юрий Гагарин Совето Союзысь гинэ ӧвӧл, быдэс дуннеысь калыклэн данъяськонэзлы пӧрмиз. Солэсь нимзэ пӧртэм кунъёсын тодо, инсьӧрез эскерон азьланьтӥське, нырысетӥ космонавтлэн лёгем пытьыосыз кузя уно адямиос ортчизы ни. Пичи Пурга ёрос куноосты пумитаны дасяське. «К истокам Варшута. Новый взгляд» ӵектос улсын Эгра ёросысь Бадӟым Пурга черкогуртысь делегация вуоз. Эскеронъёсъя, ӵапак Эгра палась вуэмын туала пичи пургаослэн выжыоссы. Кызьы ортчоз одӥг выжыысь потэмъёслэн пумиськонзы но кыӵе тунсыко уж нуиське ӵектос улсын, тодӥз Юргис Алексеев. Пурга выжылэн фестивалез дырозь кема дыр ӧз кыльы ни. 22-тӥ оштолэзе Пичи Пургае Бадӟым Пургаысь куноос вуозы. Соин проект бордын тыршисьёс али ӵем пумиськыло. Ми доры лыктозы куное Бадӟым Пурга черкогуртысь улӥсьёс, делегация, соос дасясько ини, тодо ини, ветлӥзы ини ми доры. И озьы ик асьме Пурга ёросысьтымы пӧртэм гуртъёсысь, Пурга воршудысь потэм калыкъёс тоже лыктозы. Ӵектос улсын выжыез эскеронъя конкурс ялэмын, песянай-песятайёслэсь кылем тӥрлыкъёсын, арбериосын адӟытон радъямын луоз. Нош таиз адӟытон ӵектос улсын ик дасямын. Пичи Пурга ёрос узыр пӧртэм пумо пӧйшуръёсын. Кызьы пӧйшуразы вашкалаос, ваньзэ татысь тодыны-адӟыны луэ. Сое мон дорам возисько, да? Парсьпиньёс но, ичуръёс но чисто дорам. Тани шуисько, эшъёс но, уждурысь но лыкто ке. Интересно, паймыса учко. Кин может шуыны, даже вожъяськыса учко. Что сыӵе увлечениемы вань шуыса. Тросэзлэн ӧвӧл возможностез тэле потыны, тросэзлэн ӧвӧл возможностез пӧйшуръёсты вообще адӟыны, и куд-огъёсыз лыкто но, соос уг тоды, что асьме дорын, кылсярысь, вань барсукъёс, и кыӵе соос луо, туж сыӵе шумпотыса, бадӟым эмоциональное удовлетворение басьтыса кошко выставкаысь. Адӟытонысь ог люкетэз пӧйшуранъя музее интыяськоз. «К истокам Варшуда» проект улсын ик со ӝоген усьтӥськоз Кулай гурт вӧзысь нюлэскын. Татын туннэ вань ини мае учкыны, но со пумен ялан узырмоз. Нош пужей пӧйшурасьлэн сюресэз, маршрут, ужа ини. Ми тодӥм, кызьы тани, например, ӵош огазеяськыса уло бобръёс но койыкъёс, шуод. Ну, малы ке шуоно, тани пипуэз йыро ук бобръёс. Вот, соос бӧрсьы тани койыкъёс созэ сиё, марало. И озьыгес соос ӵошгес улыны туртто. Ну, пипуэз уськыто бобръёс, ну, сэре лосьёс йыръё ни тӥни. Ньыль иськемъем сюресэз кӧня ке группа ортчиз ни. Куазь шуныт луиз ке, татчы лыктыны мылкыд карисьёс трос луозы, оско проектэз радъясьёс. Мон ноку но ӧй малпа, огшоры нюлэсысь сомында выльзэ тодыны можно шуыса. Каждой писпу, каждой турын, мон валай ведь, пӧйшур пытьы, но туж тунсыко. Проект йылпумъяськон пала матэктэ, но мытэм уж уз дугды. Выжыосты эскерон, вашкала пӧйшуран, муш утён амалъёсты, сям-йылолъёсты улӟытон но трос мукет кичӧлтонъёс азьланьтэмын луозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 100 сюрс манет люказы прихожанъёс Вавожысь Свято-Никольский храмлэсь куползэ лэсьтон понна. Со коньдон ӟеч ужъёслы сӥзем арня улсын ортчытэм ужрадъёсын но благотворительный концертын бичаськиз. Акция азьланьтӥське на. Коньдон люканы вавожъёс 2012-тӥ арын кутскизы ини. Ог 70 ар талэсь азьло черклэн ӝыны люкетэз куашкатэмын вал. Нош Удмуртиын со тужгес но бадӟымез лыдъяське. Бадӟым удмурт диктант ортчоз таяз кӧснуналэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания витетӥ арзэ ини шонер гожъяськонлы сӥзем акци радъя. Ужрадэ тросгес калык пыриськыны мед быгатоз шуыса, диктантэз радио пыр меӵак эфирын лыдӟо. Котькуд аре пӧртэм адямиос пӧртэм ӧрлы сӥзем текст гожто. Эскерисьёсыз — Удмурт кун университетысь удмурт филология, финно-угроведение но журналистика институтысь тодосчиос. Ужрад ортчоз кык амалъя: Ижкарын аудиториосын но «Мынам Удмуртие» радио пыр. Меӵак эфирын текст лыдӟон кутскоз 15 часын. Ужъёс кутӥськозы таӵе адресъя: Ижкар, Песочный урам, 9 номеро юрт. Озьы ик луэ электрон почтае ыстыны: udmurtdiktant@mail.ru. Ужъёс но 100 баллъем амалъя дунъясько. Котькудӥз ик ужрадэ пыриськем мурт бадӟым удмурт диктант гожтэмез сярысь ужкагаз, сертификат басьтыны быгатэ. Россия телевидениысь кизилиос ваньмыз устоез нылпиослы мерлык ужрад улсын «Удмуртие» благотворительный концертэн вуозы. 7-тӥ оштолэзе ужезъя Москвае вуылыкуз элькунлэн кивалтӥсез Александр Соловьёв Россиысь калык артисткаен Ангелина Вовкен пумиськылӥз. Соос нылпи юртъёсын но интернатъёсын, секыт улон югдуре шедем семьяосын улӥсь, эмъяськонниосын кыллись анай-атайтэк кылем но сӧсыр нылпиос понна акциез Удмуртиын ортчытон сярысь кенешизы соку. Ужрад Россиысь тросаз каръёсын ортчиз ни. Мунёосын ужась актёръёс но пиналъёслы телепередачаез нуисьёс эмъяськонниосысь пыктос висёнъёсъя, гематологияя, сюлэм но сӧр висёнъёсъя но ДЦП ёзэтъёсы вуыло пиналъёсын верасько. Со сяна, анай-атайтэк кылем трос нылпиё семьяосысь пиналъёс понна бадӟым концертъёс радъясько. Александр Соловьёв ужрадэз Быдӟым нуналлы яке нылпиосты утёнъя дунневыл нуналлы тупатыны ӵектӥз. Туэ шаерамы удмурт культуралы сӥзем куинетӥез элькун фестиваль-конкурс мынэ. Кытын но отын солэн ог люкетэз ортчиз ни. Сьӧлта ёрос культура юртын концерт радъяськиз. Сое видеое гожтӥзы. Тужгес но усто номеръёсты быръёзы но Ижкарысь егитъёслэн юртазы ыстозы. Сыӵе куронэз фестивальлэн. «Тыпыртон» нимо ужрадэ ёросысь вань культура юртъёс пыриськизы. Кин мар быгатэ: эктыны, кырӟаны, обряд возьматыны — ваньзэ дунъялозы. Ар ӵоже мар лэсьтэмын, со коллективъёс самой умой кырӟанъёссэс, эктонъёссэс ваёзы та сцена вылэ. Сцена вылысен одно ик удмурт кыл чузъяськыны кулэ. Ӵапак со удмурт кылэз пыӵатон но азинтон фестивальлэн валтӥсь ужпумез луэ. Пиналъёс ведь милям Сьӧлта районын чисто ӟучесь ини али. Соин ик соослы пыӵатыны турттӥськом со удмурт кылэз. Ну, яра вроде соослы, ветло али. Покчиослы удмурт кылэ выжыны секытгес, но соос тыршо. Нош бадӟымъёслы анай кылын кырӟанъёсты быдэстыны сюлмысь но дуногес потэ. Выль Монья гуртысь Денис Калабаевез гуртазы аслэсьтыз кырӟанъёссэ быдэстӥсь шуыса тодо. Кемалась ик ӧвӧл гуртысьтызы ик удмурт кырӟанъя «Уӵыос» ансамбле ветлыны кутскиз. Ӵортӥзы, ӝытъёсы опять шулдыргес. Мылкыд ӝутскысагес кошке. Одно ик удмурт кылын опять кырӟаськом. Нош та фестивале шуыса ёросысь культурая юртысь оркестрен ӵош кырӟан быдэстыны ӧтизы. Шедёз-а, уз-а со элькун фестиваль-конкурслэн программаяз, возьматоз та быръён ужрад. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе туннэ. Нуналды умой мед луоз, ӟеч луэ.